Team Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Joto Tuliram Ronghang, Joto Tuliram Ronghang, Monsing Tisso aphrangsi neli, lamjai jai aphrangsi, slogan kehang. Athe mane laso athe ke kopilo putangte neli lamjai aphrangsi neli pune he, isi aphrang le choro lang, lasi mo angton pune ke mana thap. Jimsen bai. Lasi aphrangsi pini Majuli Sarida Pathu atom along Lumbajong constituency pen Bharatiya Janata Party mei kachari poi mei hemphu akehai, lapen alongcho ilitum kachihung mei mate Team Karbi Anglong leading pon akehai Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen ilitum along MP Amarsing Tisso akehai, lapen ilitum along dodhunang MLA Monhejong Kenan, MLA kedo-an, lapen thu MAC, local MAC pen chenglok, lapen thu ward committee pen chenglok, mondol committee kedo-an, lapen thu pini ladak ilitum along nangkachepadukdun akorte ahin ahin pen kevang akorte Lumbajong constituency arat kedo-an BJP aphan kekroipo aning aklong pen nangkachepadukdun akorte ingjir kedo-an aphan ta neli aphrangsi neli lamthe chaiji aphrang kadokave aphan ta neli BJP akardom nangpajirlo, do ho kardom. Lasi neli aphrangsi lamthe kejai damji ke lahelo. Nelitum kachinghon akehai Mohon Sing Tisso akehai pen alangli pen seme itum ne APHLC along kedo bom ahut sitame alangli pen seme chingki chethan bom. Pen alangli pen ke non het pen neli kachechini kali. Alangli ho ward commissioner pen seme itum alangliphan aphrang ke itum pahai dolo. Hala abang ke arlo pen alam usme pi abang ke pinpu dam pen koniri alangliphan pahai dunsi. Bonsitame ne pi arni konat ke halaso ahut ke neli kongthai kelang chok konat pen lo putangte. Ilitum along kepamanghu ari da alang tanglo. Alangli thekser lapen reset abangphu pusi. Thekser lo kacharli atum seme, educated atum seme alangli rong aphi aphi dun. Bonsitame pini arni itum niyat rong pen realize lo. Alangli non new generation ma GMC ta than. Tovar keme than ponsi kali. Tovar kaino kengkam kaino si than rong ajok. Pini alanglitum APHLC kechekrong atum abang lason kaduri nangmanlo lapen phuktanglo pusi neli laso amei lapen karkak pen nangtum nangthanpo. Pen chongdam thikpo. Neli APHLC along kachirapdun 2019 penlo. Alangli phit phit itum kedun. Netum bangphli do. Bodyguard. Bodyguard bangphli do. Neli men ke James Terang. Lapen neli korte dothulang non neli do terang dun juida lalita. Wilson Timung akehai, lapen phulo telang Ritu Teron abang alangli ke vangvelang. Aning ingtang pik sitame neli alangliphan convince damlo pulote convince ponpo neli kevanji aphan ke neli lason amei along pen neli lamchak chipilo. Alangli vangpo. Dera dolo, lapen thu dothulang Gulson Teron, lapen thu non Hejong kedamtang kejoin SSDF pen. Alang ta bodyguard do. Dorsing Terang akehai tame, netum bangphli bangpho chepengsi APHLC amei pu J I Kathar along le bodyguard do klemdunnang, alangli kesar thekser abangphu pusi nelitum matha alangliphan. Nelitum mathalo pen alangli along keduk kesung, alangli kesar botor sitame nelitum penang an ke keduk kesung chetong nanglo, alangli a-ok me-oi. Lake alangtum ta kadokave chinithupo. A-ok me-oi sitame nelitum konama kepon kedam pen alangli along kedodun ahut alangli angphun kerai do nelitum helo. Pining pen ningkan nerkep an ke angphun raidunlo. Lapen nelitum angphun raidunbom ahut sitame alangli nelitum aphan keduk akesung nangchecharche, nangchinine. Alangli inut IAS thekser lapen reset pulotangte monit akeduk kesung abang kechini. Sixth Schedule alam pen alangli Karbi Anglong arat aphan thanlo, Karbi Anglong arat atum amek pranglo sitame, laso amek keprang along ilitum alangli pitpit dunlo hajar hajar amonit. Bonsitame pini arni alangliphan chini pamelo rat atum lapen netum kaike do atum sitame chini pamelo alangli akeklem akedam A to Z alam abangke netum chinilo. Lasi ning duklo, lasi pini laso amei along itum all wholesale Lumbajong kopi aphis kejoin nangkok ma pulote, lale nangtum chini amo don atum. Nelitum laso amei along kejoin nangkok ke alangli akejapon netum atovar in future aphan chichinine. In future ave. Mate alangli kengkam Karbi Anglong aphan kejapon thekserji pu netum checharamde ajoinesi. Pini neli alangli pen alangliphan akangphun kelaidun sitame, pini arni neli dak alangli along chirojinsi Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang kejapon along, mate Assam Sorkar Himanta Biswa Sarma lapen India angkang kejapon Modi Sorkar alongsi neli kengkam cherung pusi kadokave korte ingjir samantha ning akrong pen pini laso amei pen neli lamchak kipilo. Lasi nelitum hedamlo pirthe akeduk akesung anke nelitum methang chichinilo. Alangli Doctor Tuliram Ronghang ke keklem along kemesen keduk kelak pen chenglok, hirme jangre kanghon chenglok, lapen thu development pen chenglok, Hemprek kevanji ta alangli helo pusi neli ke ning akrong pen pachechar pamelo, don atum. Lasi Lumbajong arat atum aphan kopi aphisi pini nelitum alangliphan